Kagak nyampe-nyampe deh tadi. No, sono kali no. Mana sih? Kata encang gua mah deket pengkol-pengkolan situ rumahnya. Dari tadi udah jauh banget ini nyari. Ngopi belum gua nemenin lu. Ya elah, lu mah temen aja gitu amat. Tadi Tadi kagak kagak percaya amat nyampe-nyampe. sih lu. Percaya mulu, musrik gua lah. Eh, sono. Eh, itu dikit lagi situ. Iya, juara. Eh, jawara. Juara emang lomba lu. Lagi tanya. Enggak. Lu berani mah? Berani lah. Berani kaki begitu. Ah, emang kedinginan gua. Ah, bisa aja. Ini tanya tanya. Ayo. Tanya. Gua ngeri, gua mah. Gua Ngeri apa lu? Gua ngeri, hantam gua. Gua tanya tanya. Tong, tong. Ya bang, tahu rumahnya Cang Doli nggak, Tong? Itu mah encang saya, Bang. Lah, ini Cang dia juga. Bener. Encang saya itu. Tapi ada di rumah. Biasanya jam segini lagi ke kebon. Kebon. Udah deh, Bang, mampir dulu ke rumah. Ngopi dulu. Ah, ayo dah. Iya. Pas banget emang lagi belum ngopi. Iya. Eh, tapi di sini mah anak kecil itu banyak kampung Jawara ya. Iya. Jawara mulu tuh. Ngeri gua. Ah, ngeri ngapa sih emang penakut lu? Lah, anak jelajah rawa bulu. Ayo masuk. Ya. Oh, ini rumah Oh, Cang ini. Bang, udah lama nggak kemari-mari gua. Kamu udah berapa tahun lu nggak kesini? Ah, 20 tahun. Buset, cakep rumahnya ya, Bang. Oh iya. Makasih, makasih. Duduk, duduk, duduk. Duduk. Oh iya, tenang, tenang. Bagus juga ya rumahnya. Iya. Tumben Cang Cang Doli emang biasanya ke kebun emang hari-harinya. Iya, ke kebon jam segini. Bang, udah ngomong mau minum apa, Bang? Hangat atau yang dingin? Eh, yang aduh. Yang hangat-hangat aja biar perut hangat gitu. Kopi apa teh? Hitam aja. Kopi. Iya. Yang rada kental ya. Ya. Biasa kayak Cang Doli mintanya begitu, yang rada kental mulu ya. Ya. Ini Dor, rumah Cang lu, Dor. Iya. Kaya juga, Dor, berarti saudara-saudara lu, Dor, Cang Ya, Cang. alhamdulillah. Namanya rezeki kita nggak tahu. Ini apaan, Dor? Nah, Sini. lah itu ondel-ondel itu boneka. Gua kata kue lapis, Dor. Syuh. Ini lampu bagus juga, Dor. Nah, bilang ntar gua ambil lagi. Tapi emang lu bener ini Cang lu. Bener. Lu bohong awas lu. Eh, nggak percaya amat sih. Gua mau kan dibohongin mulu sama lu dari orok. Ya, buktinya bener kan RT RW-nya kan sama. Iya, iya. Ya iya, lo kan masih bohong. Tapi lumayan dapat kopi. Hah? Kental. Bentar. Yoi. Ah, lu pikiran kopi. Lah gua dari rumah belum ngopi nemenin lu. Ah, nyasar jauh banget tadi. Jauh dari mana sih? Tapi bagus juga nih, Dor. Tuh. Ada mangkoknya tuh, Dor, lampu, Dor. Nah, buhat norak amat lu mangkok. Itu apaan? Itu bukan mangkok, itu itu apa namanya itu? Aduh, lupa Alingan. gua. Iya, alingan itu. Jamban, kalingan. Buset. Awas tuh, nanti jatuh lu. Jatuh ke bawah, udah. Bukan ngeri timpa lunya, gue sayang lampunya, bukan lunya. Itu ya, jadi temen. Gimana? Pak udah tutugannya jadi temen lu. Buset. Tapi bagus juga emang sih rumahnya, Dor. Ah, inilah. Ya, tuh kayunya nih kayu jati, Dor. Nah. Ini kayu jati nih kayaknya ya. Iya ini. Keker ini. Main ini gablok lu mah. Bilang. Tapi kalau lu bilang itu dari engkau lu sama cang-cang lu minta jangan lupa bagi dulu. Buset, tenang. Gue yang nganterin lu kemari. Tenang aja kalau masalah Gue mah bagi-bagi. tenangin lu kayak orang yang mau Kopi rokok sebatang ada. ya kopi rokok sebatang. Ya, Pak, ya intinya ada kan? Ada. Ya ada. Ya udah pokoknya nih ya, pokoknya kalau lu Ya dikasih udah lu sama tenang Cang, aja, tenang. Jangan lupa komisi gua. Tenang aja, Kalau nggak ada komisi, tenang aja. Ya udah tenang aja. Tenang. Bang, kopinya, Bang. Iya ini kopi. Jadi ngerepotin nih. Mantep. Ini mana yang kentalan ini? Sama aja. Sama aja udah. Itu kental tuh ampasnya. Ini tadi minta kopi. Lu tenang aja lu masih panas. Ya elah, diambil tenang mulu kita mah. Set. Mau lu bibir lu tuh, bibir lu mempul lu. Gua lagi nguyup. Buset. Bujuk dah. Aduh. Bang, ngomong-ngomong nama lu siapa? Labib, Bang. Oh, Labib, set lu ganteng bener. Kayak juara. Buset. Jawara. Jawara. Lu lomba layangan apa lomba apa lu? Wah, maksudnya begitu. Sampai kesimbradan gue lagi ngopi. Lu lagi panas masih diuyup aja, diuyup. Panas. Rokok kayak asem lu nih. Set di rokok. Lu kagak modal sekali. Gila. Parah bener. Bang, nih beli rokok nih. Tuh, tanya. Ya, Emang ngomong-ngomong dari Kang Doni ada perlu apa bang? Biar saya sampein. Ya ada perlu aja sih. Ntar emang Cang Gunur belum pulang? Belum man. Dia kapan biasa pulang? Maghrib. Oh, maghrib. Udah ntar dah kalau dia pulang suruh sampai hampir ke rumah gitu ya. Iya. Sama mandor gitu ya. Oh, Bang Mandor. Iya. Iya. Ntar saya sampein dah. Iya gitu. Ntar pokoknya sampein aja. Jatah gua tuh. Apaan sih lu jatah. Awas tuh kita ini. Terus gimana ini udah nggak ada kencang lu udah nggak ada nih. Ini kopi belum diuyup. Nguyup lah, gua mau udah nguyup udah Oh tiga kali iya, tegakan itu. Gue yang belum ya. Rip, ngopi lu nih. Iya. Ngopi nggak? Enggak bang. Oh, enggak. Ngeteh aja. Masih muda begini nggak boleh ngopi dong. Habis apa? Jantungnya masih segede terong lalap. Tawarin Bu. kopi lagi. Set. Udah buru ah, habisin kopinya. Iya, dah. Kencang kagak ada ah. Ah. Mantap juga ini bikinan. Ayo, balik. Hah? Balik lah. Dulu, nak. Kasian orang bikin kopi, balik aja. Lain tahun kagak ada lu Oh, kagak iya. Ya dah. Ayo. Ya, ntar bilang gitu aja ya. Kita bilangin aja ya, bilang nih Bang Mandor datang ya ke rumah tadi ya, sama Cang Rumah, Doni ya. rumah ya. Ya ntar suruh sampein dah. Oh ya. Ya. Sampein. Kita balik dulu nih. Ya bang, hati-hati ya bang. Assalamualaikum. Salam. Ya bang, Eh, Lip. ntar sampein dah. Oh iya, pokoknya jangan sampai lupa ya. Iya, Takut lupa doang gua mah. Ya. Ya. Pulang dulu ya, Bang ya. Iya, iya. Ya, makasih nih Hati-hati ya, Bang. kopinya. Ya, ya. Hati-hati. Aduh, kalau terus sepi lagi. Rumah temen pada kagak ada. Kagak ada duit lagi. Aduh. Aduh. Ini cukup kagak ini kita mau ke roti? Aduh. Kagak ikhlas bener kayaknya nganterin gua. Gimana sih? Ah. Kagak ikhlas nganterin gua lu. Mana kagak ikhlas, Dor. Lah, Ya kan ngedumel mulu. jauh-jauh ke rumah ini. Jauh kagak ada. Kalau deket ngapain gua ngajak lu? Akhirnya gua nggak dapet Parah apa-apa. bener. Gua nggak dapet apa-apa. Gua malah bonceng kota, bonceng kereta. Gua tambah. Tenang aja udah ah. Udah tenang mulu. Nah, tapi Cak, kalau misalkan nih Cang lu nih ya, ke rumah lu, Ya. lu misalkan nih dapat pinjaman kasih duit nih ya kan, jatah gua ada nggak? Bener nggak serius? Tenang aja pokoknya. Udah tadi udah tenang. Ya elah, lu percaya nggak sama gua? Ya, mana gua tadi ngopi cuma baru 3 tegakan doang ngopi. Kan lu yang ngajakin pulang tadi. Gimana? Pulang Cang lu nya nggak ada buat apa? Habisin dulu tuh kopi baru kita pulang. Rokok asem banget. Kenapa lu? Segini. Nah, Terus boleh. lah iya no. Ini orang tadi. Hajar. Woi, Lot. Woi, lu ngapain? Masa enak banget lu. Ngopi sambil ngerokok. Ya iya itu. Lah kagak gitu juga, Lot. Maksudnya satu-satu. Iya nih. Mana sih? Maksudnya Gua kopinya. oh, rokoknya. Nah. Itu. Lah gua terus pakai apa? Loh, lah kan gua yang lah kan gua bilang enak banget ngopi sambil ngerokok, Lot. Lah iya, kapan lu gitu? Lah itu maksudnya ngopi. Lah gua ngerokok. Lah gua Gigit jari. mikirin nasi kan, mikirin nasi. Sebelum ada lu lah, enak banget tuh ngopi, gua ngerokok aja ngopi. Ngomong-ngomong ada yang tahunan diulang ini ya. Buset. Ulang tahun nih. Ya itu udah maksud gua udah. Ya, ulang tahun. Lu tahu dari lu gua ulang tahun. Lo tahu banget pada lu. Lu kagak bisa bohong dari gua. Nih Facebook yang negor gua, Facebook Facebook Mana rumahnya bisa tahu gua. Gua juga kurang tahu. Udah aku ngopi dah, ngopi dah. Dulu. Oh, jangan lama-lama. Ya. Lama banget ini. Dua. Dah. Alhamdulillah datang sini. Lama amat sih lo. Goreng aja sono. Mau beli di mana? Tuh rokok, ini gorengan nih, mau Gitu pulang dong. dah. Ini baru temen namanya. Baru temen. Ya, lu nggak usah pikirin. Gua kencing dulu bentar ya. Lu mana lagi? Kencing dulu. Ya ini. Udah makan dulu, udah makan buat lu pada. Ya, ada tadi Begitu amat. Lu mana buru-buru Gua kita? kencing dulu. Udah. Udah, ini gua dapat rokok makan nah. Mampus lu, gua kerjain. Makan pencarian lu pada. Iya. Wah, iya, Pok. Makasih, Pok. Rokoknya bang, jadi 56.000. Loh? Emang tadi Iya bang. belum dibayar? Lah kan sama abangnya doang abang. Wah, Dur, gimana, Dur? Nggak ada. Kita yang dibayar. Bodoh, soalnya di jalan. Si bolok kurang ajar banget nih. Lah gimana bang udah dipesen? Gimana lah? Nggak gitu gua. Ini kita bayar pakai sweater aja ya. Lah nggak mau bang. Lah, terus gimana? Nah, bolok kurang ajar banget, sesuai banget. Nggak ada yang ini. Kita nggak menjadi dulu. Sweater aja ya. Boleh bang, dah nggak apa-apa dah daripada kagak dibayar. Nah, ini sweater kita dah. Nah, ban dingin dah kita dah lah. Udah, kasih ah. Bolok nih gara-gara nih. Sel dangkalan emang gua anak lu. Kerjain mulu kita. Ya, kemarin si bujuk. Sel gara-gara gorengan gua jadi apa sih ini berdua? Ini sweater kita ya, Bu ya. Buset. Nah, kita marahin temen kita dulu nih. Ini bang ya. Tenang. Wah, ajar banget bolok dah. Kopi nggak pada mau bayar. Lah, saya nih, kopinya nggak diminum, rokoknya belum dia. Sedot, ah gua ambil dah. Gua jual lagi nih. Jelek, cakep sama. Wah, bolot. Gue bantu gue kerjain lu. Ikutin aja lu. Wah, dangkalan dong aneh. Ya. Mampus lu.